Báiyain, aziya añára saái Bormár mazé Mongol Empire ho bosór hókumot goijjé dé yían. Ze honóggua maincé nizor histori nozané, aijkal zobanar risác mutabek manúic íba bicí fissá asé. Báiyain, yíantu 1300 bosór age, yáni bosór 1200 mazé Jengis Kánor uggúa nati Kublai Kán, ibá kintu Cainar fáñti fáñti Bormár zagar mazé kobza goríbolla bóliyoré Bormár hókumotor uore uggúa bodda etek goijjé. Báiyain ókkol, ibá zobana uibá ze sólor mazé musólmanor hókumot Arob decór mazé Umaiyya kolifár ze uggúa supar pawar ola din accíl, ibá hótom onór fore itarár nozor kintu South East Asia mazé foijjíl gái diya. E South East Asia mazé ítara zaga ókkolóre kobza goitté goitté Cainar ekkán bodda hissá, bodda thon, Yuan, yiánor mazé kobza gorí félaiyé. E sólor mazé Kublai Káne báfedde yiáñrár nozor Bormár uzu nizon sa. Tói tarfor Kublai Káne Bormár mazé uggúa bodda lockor difeçónor fore Bormáre kobza gorí félaiyé. Íba óilde ek lombor larái. E Kublai Kánor hókumot Bormár mazé 9ttú lóti 13 sencurí dhára accíl. E Kublai Kán ibár lockore Cainar ze uggúa Yuan dhainesti hoiyóre hókumot accíl, íbaré guijjattú ek mottor lorai di félaiyé. Báiyain, dhainesti hoóde íba uggúa eén hókumot, zennó maáni addada baddada siriyel motafek goré. Zeén néki aññí zodi honókkán decór mazé zodi hókumot gorí dóile, aññí moronor fore añár fua óibo, añár fua íba moronor fore yákbar fua óibo. Yáni addada baddadar bútore táibo de hókumot yíanoré hoóde dhainesti. Zeén néki aijkal onorá éilla hókumot Saudi Arabiyar mazé dekór. Tói ze uggúa Kublai Káne Bormár uore etek goijjé, Bormár loiyóre larái goijjé. E Bormár mazé ze uggúa lockor accíl, íbar nam dil de ítara Poggen, noóile Boggeng hoiyóre nam dil. Bormár hókumotor laráir lockor íbar nam. 1271ttú lótiyoré 1273or mazé Mongol Empire ze uggúa lidar asé, íbaye Bormár ze uggúa raza accíl e zobanar mazé, Nara Tihapatte, ibáttu kintu zaga maiggíl hókumot goríbolla bóliyoré, mogor ibáye hókumot goríbolla zaga nóde. Tói akír ze sólor mazé Bormár razaye zaga úziyoré noder, e sólor mazé Mongol hókumote Bormár uore 1277or mazé etek gorí di félaiyé. Ze larái uore nam dil de e zobanar mazé Naga Songyang, Battle of Naga Songyang. E larái ibár mazé Bormár hókumotoré Mongol Empire ókkolé óraiyé. Tói tarfor lagatar hoó bosór larái gorónor fore Mongol Empire hókumot gorá cúru goijjé. Mogor honó Bormá agaguraré ítara kobza gorí félai nofaré. Kissú kissú bodda bodda thon ókkolóre ítara kobza gorí félail de eriya. Íinor mazé hókumot gorá cúru goijjíl de. Mogor ibá óilde dui lombor laráiya. Zennór mazé Mongol ókkol ze ekkán Poggen hoiyóre kebitel hoiyí, yíanor mazé foijjonto foóñiccíl goi kobza goitté goitté. Báiyain, ze sólor mazé Mongol Empire Nara Tihapatte ibáttu úziyoré zaga maiggíl, e sólor mazé úziyoré zagaré hókumot goríbolla bóliyoré nóde. Akír ze sólor mazé Mongole etek gorá cúru goijjé, e sólor mazé larái ibár mazé 1283 ze uggúa larái óiye hoiyí íbar mazé Bormár zekkán Poggen kebitel accíl, e zobanar mazé Poggen hoóde yían kintu kebitel accíl diya. Yíantu buzí faridde. Ze sólor mazé mamala bicí hótornak óiye, larái bicí bodda óiye. E sólor mazé razaye dekédde ki Bormá yíanor mazé añár tákon, Poggen yíanor mazé zodi aññí táki dóile aññí foijjonto hótor óiyum. Tói tarfor íba matta nizor zekkán thon accíl, dec accíl, yían fálaiyóre dháigil goi Cainar mazé. Tói yíantu íbar nam raikkíl de dec duniyair maincé Tarrubre Mang. Yíanor maáni óilde Cainar mazé dháil goi de raza. Tóile e besara e hókumotor baccá íbaye Bormáttu dónor fore e nammán hásil gorí faijjíl diya, dóiya raza. Tói akír besara yíantu hoó bosóror fore ódode Cainattú ze uggúa Bormár Poggengottú raza dháigil goi hoiyé, íba ódode Cainattú wafes fíri aigiyói Bormár mazé. 1287or mazé íbar nizor fuaye íbare kotól gorí félaiyé hókumotor lalsíye. Mongol Empire zen tará asé, Mongol hókumot, itará kintu Bormár hár ekkán zagar mazé hókumot nógoré. Itará kissú kissú zagar mazé hókumot gorá cúru goijjíl diya. Acá gorí báiyain ókkol onoráttu e Bormár histori ibá zaniyoré bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.